papillons de Gérard de Nerval. De toutes les belles choses qui nous manquent en hiver, qu'aimez-vous mieux? Moi, les roses. Moi, l'aspect d'un beau prévert. Moi, la moisson blandissant, chevelure des sillons. Moi, le rossignol qui chante. Et moi, les beaux papillons. Les papillons fleurs sans tige, qui voltigent, que l'on cueille en un réseau. Dans la nature infinie, harmonie, entre la plante et l'oiseau. Quand revient l'été superbe, je m'en vais au bois tout seul. Je m'étends de la grande herbe, perdu dans ce verdun seul, sur ma tête renversée. Là, chacun d'eux à son tour passe comme une pensée de poésie ou d'amour. Voici le papillon faune, noir et jaune. Voici le vulcan rapide qui vole comme un oiseau. Son aile noire et splendide porte un gros ruban ponceau. Mais le joyau nacré passe et je ne vois plus que lui. La fleur de Jacques Charpentreau. Frileux et tendre encore en ce jeune printemps. Le jardin du matin te sourit, il t'attend. Écoute les oiseaux, pour toi chantent les merles. Une rosée légère a déposé des perles. Rentre, brillante comme un semis de diamants. Sur ce monde nouveau, on ne sait pas comment. D'autres chants plus subtils vont charmer tes oreilles. En secret vont s'éclore avec toi les merveilles. Ne les entends-tu pas, magie aux 7 couleurs? Ce charme est né pour toi des oiseaux et des fleurs. Retrouve en ce jardin les voix de ceux qui t'aiment. Et la fleur d'encre souffre au souffle du poème. Un sourire ne coûte rien, d'après Raoul Falro. Un sourire ne coûte rien et produit beaucoup. Il enrichit ceux qui le reçoivent sans appauvrir ceux qui le donnent. Il ne dure qu'un instant, mais son souvenir est parfois éternel. Personne n'est assez riche pour son passé, personne n'est assez pauvre pour ne pas le mériter. Il crée le bonheur au foyer, soutient les affaires. Il est le signe sensible de l'amitié. Un sourire donne du repos à la lettre fatiguée, rend du courage au plus découragé. Il ne peut ni s'acheter, ni se prêter, ni se voler, car c'est une chose qui n'a de valeur qu'à partir du moment où il se donne. Et si parfois vous rencontrez une personne qui ne sait pas avoir le sourire, soyez généreux, offrez-lui le vôtre, car nul n'a autant besoin d'un sourire que celui qui ne peut en donner aux autres. Le cœur trop petit de Jean Roselot. Quand je serai grand, dit le petit vent, j'abattrai la forêt et donnerai du bois à tous ceux qui ont froid. Quand je serai grand, dit le petit pain, je nourrirai tous ceux qui ont le ventre creux. Là-dessus s'en vient la petite pluie qui n'a l'air de rien. Abattre le vent, détremper le pain, et tout comme avant. Les pauvres ont froid, les pauvres ont faim, mais mon histoire n'est pas à croire. Si le pain manque et s'il fait froid sur terre, ce n'est pas la faute à la pluie, mais à l'homme ce dromadaire, car le cœur beaucoup trop petit. Le globe, d'après Nazim Hikmet. Offrons le globe aux enfants, au moins pour une journée. Donnons-leur afin qu'ils l'en jouent comme d'un ballon multicolore, pour qu'ils jouent en chantant parmi les étoiles. Offrons le globe aux enfants, donnons-leur comme une pomme énorme, comme une boule de pain toute chaude. Qu'une journée au moins, ils puissent manger à leur faim. Offrons le globe aux enfants, qu'une journée au moins, le monde apprenne la camaraderie. Les enfants prendront de nos mains le globe et y planteront des arbres immortels. Le plus important dans la vie, d'après Alain Bosquet. Le plus important dans la vie, mon garçon, c'est l'air pour respirer, c'est l'eau pure pour boire, c'est le lait pour se nourrir, c'est le temps pour bien le remplir. Mon garçon, parfois l'air s'appelle liberté, l'eau pure est synonyme d'amitié, le lait est tout ce qu'on aime, la terre est un devoir, le temps, c'est une conscience. Mon école, d'après Pierre Camara. Mon école est pleine d'images, pleine de fleurs et d'animaux. Mon école est pleine de mots que l'on voit s'échapper des pages, pleine d'avions de paysages, de trains qui glissent tout là-bas. On nous attend des visages, des amis que l'on ne connaît pas. Mon école est pleine de lettres, pleine de chiffres qui s'en vont, grimpés du plancher au plafond, puis s'envolent par les fenêtres, pleine de jacinthes deuillées, pleine d'haricots qu'on sème. Ils fleurissent chaque semaine d'impôts et dans le cahier. Ma classe est pleine de problèmes, gentils ou coquins quelquefois, de chansons, de poèmes dont on aime la jolie voix, pleine de contes et de rêves, blancs, rouges, jaunes, en vert, de bateaux voguant sur la mer quand on brise les soulève. Le chat et l'oiseau, d'après Jacques Prévert. Un
village écoute désolé le chant d'un oiseau blessé. C'est le seul oiseau du village et c'est le seul chat du village qui l'a à moitié dévoré. Et l'oiseau cesse de chanter et le chat cesse de ronronner et de se lécher le museau. Et le village fait à l'oiseau de merveilleuses funérailles. Et le chat qui est invité marche derrière le petit cercueil de paille où l'oiseau mort est allongé, porté par une petite fille qui n'arrête pas de pleurer. Si j'avais su que cela te fasse tant de peine, lui dit le chat, je l'aurais mangé tout entier, et puis je t'aurais raconté que je l'avais vu s'envoler jusqu'au bout du monde, là-bas où c'est tellement loin que jamais on en revient. T'aurais eu moins de chagrin, simplement de la tristesse et des regrets. Il ne faut jamais faire les choses à moitié, il ne faut jamais faire les choses à moitié. On recommence. D'après Mercedes d'Adhémar. Si tu es là, et si la route te paraît longue, si tu t'aperçois que tu t'es trompé de chemin, ne te laisse pas couler au fil des jours et du temps. Recommence. Si la vie te semble trop absurde, si tu es déçu par trop de choses et trop de gens, ne cherche pas à comprendre pourquoi. Recommence. Si tu as essayé d'aimer ou d'être utile, si tu as connu ta pauvreté et tes limites, ne laisse pas là une tâche à moitié faite. Recommence. Si les autres te regardent avec reproche, s'ils sont déçus par toi, irrités, ne te révolte pas, ne leur demande rien. Recommence, car l'arbre bourgeonne, nous n'oublions l'hiver, car le rameau fleurit sans demander pourquoi, car l'oiseau fait son nid sans songer à l'automne, car la vie est espoir et recommencement. Rondeau, d'après Charles d'Orléans. Le temps a laissé son manteau de vent, de froidure et de pluie, et s'est vêtu de broderies, de soleil luisant, clair et beau. Il n'y a ni bête ni oiseau, quand son jargon ne chante au cri. Le temps a laissé son manteau de vent, de froidure et de pluie. Rivières, fontaines et ruisseaux portent en livrée jolie, gouttes d'argent d'orfèvrerie, chacun s'habille de nouveau. Le temps a laissé son manteau. La cigale et la fourmi, d'après Jean de La Fontaine. La cigale ayant chanté tout l'été se trouva fort dépourvue quand la bise fut venue. Pas un seul petit morceau de mouche ou de vermisseau. Elle alla crier famine chez la fourmi sa voisine, la priant de lui prêter quelques grains pour subsister. Jusqu'à la saison nouvelle, je vous payerai, lui dit-elle. Avant l'autre d'animal, intérêt est principal. La fourmi n'est pas prêteuse, c'est là ce moindre défaut. Que faisiez-vous au temps chaud? Dit-elle cette emprunteuse, nuit et jour à tout venant. Je chantais, ne vous déplaise, vous gentil, j'en suis fort aise. Eh bien, dansez maintenant. Le train de la vie, d'après Jean d'Ormesson. À la naissance, on monte dans le train et on rencontre nos parents et on croit qu'ils voyageront toujours avec nous. Pourtant, à une station, nos parents descendront du train, nous laissant seuls continuer le voyage. Au fur et à mesure que le temps passe, d'autres personnes montent dans le train et elles seront importantes. Notre fratrie, nos amis, nos enfants, même l'amour de notre vie. Beaucoup démissionneront, même éventuellement l'amour de notre vie. Laisseront un vide plus ou moins grand. D'autres seront si discrets qu'on ne réalisera pas qu'ils ont quitté leur siège. Ce voyage en train sera plein de joie, de peine, d'attente, de bonjour, de revoir et d'adieu. Le succès est d'avoir de bonnes relations avec tous les passagers, pourvu qu'on donne le meilleur de nous-mêmes. On ne sait pas à quelle station nous descendrons. Donc, vivons heureux, aimants et pardonnants. Il est important de le faire, car lorsque nous descendrons du train, nous ne devrons laisser que de beaux souvenirs à ceux qui continueront leur voyage. Soyons heureux avec ce que nous avons et remercions le ciel de ce voyage fantastique. Aussi, merci d'être un des passagers de mon train. Et si je dois descendre à la prochaine station, je suis content d'avoir fait un beau chemin avec vous. La chaumière incendiée, d'après Alfred de Musset. Fléau rapide et qui dévore, la bataille a passé par là, et la vieille maison brûla. Regardez, cela fume encore. Quelques images d'Épinal, un
un fusil sur la cheminée, c'était la chaumière obstinée, le vieux logis national. Au seuil rugueux où l'on trébuche, il fallait se baisser un peu, mais la soupe était sur le feu et le pain était dans la huche. C'était bien sombre et bien petit, avec un toit de paille chauve, mais abritant sous l'alcôve un berceau tout près d'un grand lit, l'araignée aux grises dentelles habitait le plafond obscur, mais les trous nombreux du vieux mur étaient connus des hirondelles. L'été sur la porte et l'hiver, près du foyer plein de lumière, les habitants de la chaumière étaient encore heureux hier. C'était l'abri contre l'orage, là les enfants avaient grandi, l'aïeul se chauffait à midi, sur le banc qu'une treille ombrage. La vie est belle, des gens dormessants, ne vous laissez pas abuser, souvenez-vous de vous méfier, et même de l'évidence, elle passe son temps à changer, ne mettez trop haut ni les gens ni les choses, ne les mettez pas trop bas, non, ne les mettez pas trop bas, montez, renoncez à la haine, elle fait plus de mal à ceux qui l'éprouvent qu'à ceux qui en sont l'objet, ne cherchez pas à être sage à tout prix, la folie aussi est une sagesse, et la sagesse une folie, fuyez les préceptes et les donneurs de leçons, jetez ce livre, faites ce que vous voulez et ce que vous pouvez, pleurez quand il le faut, riez, j'ai beaucoup ri, j'ai ri du monde et des autres et de moi, rien n'est très important, tout est tragique, tout ce que nous aimons mourra, et je mourrai moi aussi.